Min da̱a̱n bek yɛ. Cɛ gua̱a̱th tɔt cɛ liŋ thi̱n. Cɔtku. Diɛw jɛ ji̱n tekɛ ruac ɛmɔ. Ji̱n garɛ mɛ ca ciötdu ca lar bä cɛ gɔ̱a̱r piny gɔɔ lɛ jiök nyaŋkä. Wala ca ji̱ cäkä. Ji̱n ciötdu. Dam dɔ̱diɛn gɔ̱ bɛ yöt. Ji̱n ciötdu bä. Kɛ gɔaa wä ti ba ciötdu ba ŋa̱c. Ji̱n ciötdu. Ji̱n ciötdu. Cɛ gɔaa. Mɛn banɛ lat ɛn tämɛ. Ɛ mi wä kä ɣöö kɔn diaal dee kɔn nɛy ti gɔw. Dee na rɔ nhɔk. Kiɛ dee na cieŋ a gɔaa. Mi tëë mi ci jiääk. Banɛ jɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p kɔn. Mi lat kɔn ɛn tämɛ, ti kɔn kɛɛl kɛ Jesus. Mi ram mi jɛn ɣöö tom nɛmɛ kɛnɛ la̱t, bɛ Baibol bɛ pat. Kä pat kɛ Baibol tëëkɛ ti bi tuɔɔk thi̱n. Mi ka ji̱n jɛ, bi Kuoth bɛ ji̱ guic gua̱thdan ti thi̱n. Kä mi ɛ thuɔ̱k, thil mi bi ji̱ guɔ̱ɔ̱r guɔ̱ɔ̱rdan ti thi̱n. Buɔ̱mɛ cɛ go̱r bi kɔdan kac kac. Banɛ mi la thuɔ̱k, banɛ jɛ lat. Ɛn tämɛ, bɛ cu tok kɛ cɔt kur, bɛ kɔn lar mi daanɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t ɔ ki yi naŋ diɔ̱k bɛ lar. Jɛn ɔ cɔt kur ɛn bɛ nhial. Ɛ gɔaa kuäär. Duɔl la lat kɛ ni jɛ ruac. Kä mi go̱o̱r ɔ ba duɔl bi thuk. Bi ben kä ram dɔ̱ŋ bi duɔl bi thuk. Ɛn dhɔl da̱ŋ rɛw tini cä kɛ nööŋ. Kä tëë mi tɔɔt ci ni lat la ɛn cä jiɛn cä kɛ ba̱ny duël. Tëë yio̱w ti ki̱n da̱ŋ rɛw tëë ba̱ny duël. Ci kɛn yio̱w ci kɛn kɛ lɔ naŋ. Ki̱n da̱ŋ rɛw. Ci kɛn yio̱w ci kɛn kɛ lɔ naŋ. Ɛ jɛn, kua̱ ben kudu kɛ jɛ kä ɣöö bikɛ thiec. Kä ɣöö ɛ kɛn i̱ ci kɛn. Kä gui̱cnɛ mi nɛ ilanɛ kamdä ɣän kɔkɛ. Ci nɛ rɔ dee li̱w. Kuay la go̱o̱r kä ɣöö bi ŋuɔ̱t a bi thuk kiɛ ba bi wɛy kä ɣöö ŋa bi te ŋa̱c te kä ɣöö ci yio̱w ka̱n. Ɛ jɛn ta̱a̱ bikɛ thiec. Kä yio̱w beny kɛ duel i̱di? Kɛ kɔn nyuun nɛy duel kä kɔn raan diɔ̱k. Cieŋ yɛn kɛɛl. Cieŋ nɛy kɛɛl la nɛy ji̱ duel, duel kɛɛl. Cä lɛ wec puɔkä raar ka mam. Cä kɛ ba̱ny ji̱ bädhɛ lɔnä, cä puɔk. Lɛn mɛn ɛn kua̱ bädhɛ lo̱ lath. Cɛ ku jek thilɛ. Kɛ ŋu mi diw na kɛ jɛ? Ŋu diw kɛ kɛn tëëkɛ mi la gui̱c ji̱ thi̱n ni wen ɣöö dee kɛ nyiŋ dee kɛn ka̱n kɛ dee kɛ duɔr ka̱n cäŋ. Wala gui̱c ji̱ ni yɛ di diw ni kɛ. Cikɛ duel la ciaŋ kɛ ciaŋ kɔn da̱a̱n diɔ̱k duel. Thil ni ŋuɔn mi ben. Kä thil ram dɔ̱ŋ cä lɔ jek rɛl mi ci jiɛn duel kɛn puɔ̱nykiɛn. Te duel tɔn kɛn da̱a̱n rɔ. Kɛn gaat da̱a̱n rɔ. I̱ kɛn i̱ ci kɛn. Jɛn ŋa̱ŋ nɔmɔ kulɛ ben kɛ ni kulɛ. So kɛ ki̱n da̱a̱n rɔ. Kɛ yio̱w te ki̱n. Kɛ go̱o̱r rɔ to bi mɛn da̱a̱n latdi. Ba mi jɔc ba lot ba ŋa yɛn gaat da̱a̱n rɔ liŋ yɛn dä. Na liŋ nɛ. Yio̱w ti ki̱n da̱a̱n rɔ ti cɛ lat tɔn. Jɛn cia kɛ ka̱n. Jɛn thokdɛ mi cɛ lat ɛnɔ. Ci ruac cɛ cop. Kä cɛ gɔ̱a̱r piny. Ɛn tɛmɛ bä ku go̱r ɣöö to kɛn gaat da̱ŋ rɛw. Ɛ jɛn loth jiök nyaŋ kä kɛn jɛn gɔ̱p bɛ yet. Bi kɛn lar ɔ. Bi kɛn cu lar kä bi liŋ. Baibol ciɛ go̱r bi raan a pat. Go̱rɛ bi thuɔ̱k mi la thuɔ̱k. Bi yic lar. Kuäärä. La gar mɛn dee ku dee cie mɛn la lar kɛ ɣöö nɛ ti raan kɛ puɔl. Kɔn gur nɛ mɛn ni wal ni mɛ kuan ni dap kɛn ni mɛ kuan. Da ku yɛ kɛl. Gar mɛn gurɛ. Gur kɛ duɔ̱ɔ̱p in diɛn. La ku jɛn cieŋ ni kɛl tuɔ̱ŋ ni ciaŋ ŋot kuɛɛn. Duni man dun kɛn gua̱n dun cie kɛl. Ya. Ni ɣöö ti yɛn kɛl jɛn. Ya, ɣöö ti ni kɛl. Jɛn ɛ gar mɛn wuni yɛn. Ɣöö cä lɔcdɛ ca pal. Kä ji̱n ɛ ci gur. Duŋni ɔ mɛt. Ya. Ɛ ɣöö ji̱n ɛ ci kɛl. Kɛ jɛn cu duɔr. La jɛn gar mɛn ɣöö cä lɔcdɛ pal. Mɛn tɛ di dɔl kɛ lɔcdɛ ci mɛ la lar kɛ dee ran tok dɔl kɛ thok wa̱i̱ ni. Dee dɔl kɛ thok wa̱i̱ ni la thok. Ku dɔl ni cɔt kur. Cɔt gur jɛn dee dɔl kɛ thok wa̱i̱. Cɔt kur, ca cɔl cɔt gur, ca lɛ cɔt kur. Cɔt kur dee dɔl. Ku jɛn yio̱w ku la ŋa̱c di kɔn kɛn tɔ kä kɛn nɛnɛ. Ma dɔ̱ŋ dee naŋ kun bä sometime. Ku duel a tiek kɛ kun. Mɛn bä cu rap dee ca kɔn naŋ cɛ bath mɛn tɛmɛ luɔt bä ca naŋ duel. Kä kan wä kualɛ jɛn. Kun ti duel a cɔl kɛ guɔl luk ba bi thiec mi jɛ naŋ duɔl ci kɔn. Kun ley wala kun ram? A kun ley kɛ la ti ŋuan la naŋ. Kä nɔmɔ ŋot ɛ bä go̱o̱rɛ ruac dɔ̱diɛn mi la duŋ. A ta jɛn ɣöö Ci kɔn kual yio̱w tɔn. Cu yɛ bap ji̱n min lan rɔɔdu. Lɔc gar mi ŋi̱c jɛ. Gar mi bɛ riɛt bä kan yio̱w kual thil yio̱w jɛ na. Ji̱n lan rɔɔdu kɛn yio̱w kɛn kɛ kual. Cɔtku. Ci liŋ. Mɛn cɛ lar. Yɛn kɛn yio̱w kɛn kɛ na. Yɛn ba kun ni ba ni. Ɛn te mi lɛ jiök cuɔr. Lɛ jiök nyakä. Go̱rɛ jɛ ni bi ben. Lat mɛn guici. Yio̱w ci kɛ ka̱n wala kɛn kɛ ka̱n. Kɛ ci gobɛ yet ci nɛn jɛ ni te yio̱w kɛn kɛ ka̱n. Min kui̱du lat bɛ. Tini. Ay gɔaa. La gar mɛn. Mi cieŋni duel ni kɔn dan diɔk. Ala ruac mɛn cɛ pay tok. Dee kua wä däman nath. Mi cieŋ duel kɛ nak kɛl kɛ dui̱r nak kɛ duel. Dee kɛ roc. Dee jiök nɛ kɛ duɔp dan dɔŋ, cɛ nɔmɔ cɛ dui̱r kɛ dee jiök mi ci jɛn nɔmɔ ni ci mɔn. Cɛ jɛn. Ti ŋuan kä jɛ lɛ kɛn a riat duel. Ci duɔl riat kä jɛ bɛl a päl tëëk wä nɛnɛ. Ka duni ni mi gaat mi dee riat kua̱c duni mi cɛ riat kɛ duɔl mɔ ni a ku riat. Mi cɛ duɔl mi cɛ riat iyɔ. Bɛ guic ci wä dɔŋ kɔn nɛy ti kɔŋ cieŋ duel kɛ jɛ kɛɛl. Dɔŋ ci ram kɛl cɛ nam. Ciɛ pan kä jɛ. Puɔ̱ny pan kä jɛ mi pay wä. Kɛ kɔr rɔn mi kul tuɔɔk. Jɛn bi rɛk cɛ wä ja̱ rɛk mi cɛ ku mal lɛ tëë kuacɛ. So yio̱kä cɛ kɔ mal rɛk thɔŋ mɔn. So mɛ cɛ ben ɛ mal. Cɛ bi lar ku nɛnɛ cɛ yio̱kä ti ci rial. Cɔt kut. Lam mi di. Ɛ gɔaa ci mɛ kukɛn lar yɛn mɛt. Ɛn ŋotdɛ cɛn ruac ni thiecä ni ji̱ bɛ wä ŋotdɛ kɛn riɛtdɛ kɛn ni. Cɛn mɔtdɛ. Ɔ cam. Kɛ mi ɛn mɔtdɛ can dee lɛ go̱o̱r bap latdɛ ji̱ luɔk ti la lat ni duɔth ruac. Dee cu naŋ ni ɛ kɛ bɛl. Ala jɛn ɛ? Yio̱w ci kɛ ka̱n wal kɛn kɛ ka̱n. Ala ni yio̱w ka̱n ka̱n kuɛ mu nak thok. Do̱ jɛn cä lar yɛ mɛ ko̱n ɛnɛ. Duŋ ko̱n ɛnɛ bɛ lar ko̱n ɛnɛ ci duŋ nɛ mɛ ci rɛ duel cɛ bac thok. Duŋ ni la bin ni runi. Gɔaa. Cam mi gɔaa. Yɛn gaat da̱r rɔ cia ruac a gɔaa. Cɔt kur ci mɛn daan latdi kui̱ yio̱n ku ci lat. Yio̱w ku ji̱n tekɛ dueer. Ci yio̱w cikɛ bath. Ɛn täämɛ ɛ lo̱th jiök nyaŋ kä jɛn to̱ ji̱n yio̱w ku la wɛ math ɛn kɛ ji̱n to̱ cam mɛth kɛ kɔn. Ɛ gop ɛ yio̱t ɛn ɛ bä. Kɛn yio̱w dɔ̱ŋ ci kun cɛ kɛ cam. A nɛy kɛnɛ yio̱w kɛnɛ kɛ ka̱n. Tëë mi bä la̱t kɛn kɔn Baibol kɛn kɔn ni pat. Ko̱ŋ puɔ̱nydɛ ɛn cɔt kur mi käcä ni yɛ kac. Bɛ tin diaal ɛn kɔn ci la ŋuɔ̱n kɛ ram mi ci kac ci kac bɛ kɛ ŋu bɛ yɛ col. Kä yɛn pa̱nykun mi wä yɛn kac ni kac. Ɛn guiɛn ɛ ba lɛ diɛ kum. Kɔn tämɛ Jesus go̱o̱rɛ ni thuɔ̱k. Duundɛ mi ca thuɔ̱k kulɛ ŋa̱c yɔ ba kulɛ naŋ kä kum kɛ ba ram mi tekɛ duer ba kulɛ jiök ɣöö tëë ti bi mun bi bɛcdɛ bi kulɛ wä jɛ. Ɛ kɛn kɔn wä thi̱n go̱o̱rɛ jɛ. Ɛn ɣöö puɔ̱nydu ji̱n lɛ dhiöŋ nyaŋä bi jiɛɛn bi wä nyuur guɔ̱ɔ̱mɔ. Go̱o̱rɛ guɔ̱ɔ̱mi. Kur jiɛn kɔ cɛn go̱r. Guɔm. Gobɛ yet. Malɛ. Ji̱n thi̱n. Gobɛ jɛ. Tëk wee di. Jɛn tëk bɛ jɛ. Mal puɔ̱nydɛ. Mal puɔ̱nydɛ. Kɛ ca mɛ gɔaa. Jɛn go̱o̱r ɛmɔ. Mal kärɔadɛ go̱o̱r ɛmɔ. Mal thilɛ. Gɔaa. Yac. Mal. Mal. Jɛn a go̱o̱r ni thok ba. Ɛn mal puɔ̱nydɛ. Thilɛ riɛk biɛ. Jɛn a go̱o̱r ni ba thok ba. Thilɛ riɛk. Ɛn ni thilɛ riɛk. Wa. Cikɛ ni gɔaa. Kɛ jɛn ta̱a̱ ni. Jɛn thilɛ mi. Ni jɛ tëk bɛ jɛ. La kula rial ni jɛ kɛ tëk. Tëk di kɔn bɛ jɛ. Jɛn ŋuan ni ŋuan. Guic yɛ la guic ni bi naan il lɔ̱ŋ. Kual jakä jakä nyuur guɔ̱n ni kɛn gat ni bikɛ lɔ̱ŋ lɔ̱ŋ. Ɛ cam mi gɔaa. Thilɛ kɛ na kɔ cɔl. Gɔaa lɔŋ. Ɛ cɔt kur. Ɛ bia yɛn loth jiök nyaŋkä. Loth jiök nyaŋä. Ɛ kac ŋuɛnɛ. Duŋ ci Baibol kulɛ pat ci dee ti riɛkä. Ɔŋ kuäl yio̱w ɔ. Wä ma ji̱n mi kuɔl kɔn pɛl wala wä ci kɛn tɔ̱. Wä ma ji̱n mi wä kuɔl kɔn kɛ kɛl. Wä ci kɛn tɔ̱ jɛn di riɛt kɛ jɛ i̱ thiɛ kuɔl. Kuɔl ji̱n kɛ rɔɔd. Wä. Cɛ cɛn. Ɛ wä. Kuäär ci cɛn. Kuäär wä tɔ̱ ni kɛ. Wä tɔ̱ ni kɛ. Ci lɔcdɛ tɛth ɛn tɛth. Wä tɔ̱ ni kɛ. Ma ci cuɔr wi̱c ɛ jɔɔc. Ci cuɔr wi̱c ɛ jɔɔc. Ɛn täämɛ gat dee da̱a̱r rɔ kɛ yɛn kual yio̱w. Gat mɛn tëë cak kiak gat. Kual kɛ nɛy kɛl, kual kɛ nɛy, kual kɛ nɛy kɛl. Tëë cak kiak. Ɛŋu ci kɔn lat mi da̱a̱n, ɛŋu ci kɔn lat ɔ nin? Ɛŋu ci kɔn lat ɔ nin? Ɛn tëë ji̱ wun ɛn thil yio̱w ci kɔn. Yio̱w kɔn. Ma kɛ wi̱i̱ yien ma ŋu ma ɣä tɔw ni kɛ. Ɛn täämɛ. Bɛ diɔ̱k nyaŋä. Cɛ gɔaa. Ala mi dan tiɛn ti gar mi thil mi ni lɔ lat. Ka̱thɛ ni ji̱ nhiam go̱o̱r ni ɣöö bɛ ŋa̱c. Yɛn kɛ yɛn cuɛɛr. Ɛn täämɛ ni thi̱n bia tin kɔn tin ci bath bia kɛ yi̱k ka̱m gua̱ndi̱n. Bia ka̱m cɔt kur kɛn puɔ̱ny yön. Na kɔ a ku teni jɛn ku jɛn na ku thil kɛ. Ci cɛ kä kädɛ nhɔk kädɛ. Jesus cɛ gua̱n kac kä cɛ nhɔk. Lar jɛ cia ka̱n kɛɛl. Ana kua jɛ. Kɛn yɛn kɛ dee mi ni lat. Kua thok kua lat. Jesus yɛ kok thiak. Garɛ mɛ jɛn kɛn yɛ nhiam, but ci nɛy yɛ tɔ̱ ya yɛ tɔ̱ tɔ̱ bɛ tɔ̱. Kɛ tɛmɛ cɛ gɔaa wä garɛ dee yɛn nyin kun yɛn la kɛn garɛ kɛ. Kɛ jɛ cia kul ben wä gɔm. Bi kul a gɔaa ni wä ti bi kɔn ka̱ny ni bi kɔn ka lɛr wä dan. A nyɔk dämandun mi cieŋ yɛn kɛɛl kɛ jɛ ŋut dee yɛn nyiŋ dee yɛn wä ka̱n. Ɛŋu? Derɛ gɔaa. Cɛ gɔaa. Mi cieŋ na kɛɛl, ɛ? Ca go̱r go̱r to ba duŋ ran ba ka̱n. Ɛ cieŋ ɛ bi ran ci bä ka̱n. Cieŋ lɛ la ta̱r mi cɛ pɛn duël bi jiök gat. Nɛmɛ cɛ jek ɛ duŋ a kä yi. Ci ran a naŋ ni. Kɛn yio̱w dhol lɔ ka̱n ɔn ɛŋu? Cɛ jiök ɛn cɛn mi kɛ kɔaŋ. Ji̱n to i̱ tëë kun to i̱ ba wä nööŋ duëël. Ji̱ jɛ. Nɔm bä nyuɔth yio̱w kɛ yɛn kɛn yio̱w. Kun dee ku lo̱c cɔl di kä kun mi la cam ni ŋɔ. Mi cɛ cam cɛ dee cam riat dee riat ni kiɛn ti riat dee kɛ duɔth. Ɛ jɛn ɣöö yio̱w bia kɛ leli bia kɛ ŋu. Cia nhɔk. Ɔ bia kɛ pik kä ci lɔcdä tɛɛth. Kä tɛmɛ cɔt kur. Ɔ ci ŋäc ɣöö yio̱w kɛ ki̱n ɛ da̱a̱r. Gan mɔɔr cikɛ dee pɛli. Kɛ ci ŋa̱c dee ci kɛn duer ci kɛn ŋa̱c. Ci mɔ ku lar kuäär. Cikɛ kɛn dhɔl kɛ gaan maar. Kɛn ni ti duel ma kulɛ tekɛ wä kɛn yio̱w ka̱n. Duŋ ci kɛn ku lara ma lɔc lɛl nɛy naŋ. Dee pal kɛ yio̱w. Kɛn mi dee jɛ cop duŋ. But ɛ ŋaŋ nɔm kam ni. Dee jiök ŋaŋ. Ci ŋäth ɛ yio̱w ɛn piakä nɔ. Kɛ bä yio̱w. Ni ci ŋa̱th ɣöö yio̱w kɛn. Ji̱n cua cuɔr piny ni lap ya go̱rɛ bia duɔr bia. Ni cia regret. Cia ŋa̱th mi nan cia lap. Yio̱w. Ba dee ɣöö bi kɔn cop kut ram bi luk la. Ni kɛ yɛn. Ɛ ɣöö ca ŋa̱m. Kä jɛn ɣöö dee. Ram mani bɛ bɛ da̱a̱ŋ ni duer kɛnɛ cuŋ. Ci jɛn ta̱a̱ yio̱w. Kä lɔcdɛ ciakɛ bi pil. Kɛ mi̱th kɔn wun bä. Kui̱ kɛ yio̱w ri kɔn kɛ cam. Kui̱ mi̱th kɔn kɛ. Kui̱ yio̱w tɛn kä yio̱w ri kɔn. Cikɛ ji̱ nɔ kuäärä. Kɔn bä kui̱ ni ben kä ji̱. Dɔ̱ŋ di te go̱o̱r kä ni kui̱ gua̱n cuŋ. Ram mɛn dɔ̱ŋ lat luk la na. Cikɛ dhɔl den di kɛ päl tɛm bi kan. Ba wee ci kɛn ŋa̱cni dueer yɛn wee ci kɛn ci ɣän bä thilɛ yi. Bi nɛy loc kä ciaŋ nɔmɔ, but gaa kuanɛ jɛ kuël kuanɛ. Ɛn a wä luɔk. Ɣän ti lɔc tɛm. But you know, ma ti lɛ piny, ma ni bi nɛy tat a lɔc. Gua, a ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ cɔt kur kɛ mi ci lar ni. Kɛ thuɔ̱k. Mi bi na gua̱l ran a bikɛ mi cieŋ. Mi ŋɔ̱ɔ̱ŋni ji̱ kat. Cieŋ kɛ na kɛɛl. Kä dɔ̱ŋ ka̱n kɛ nyuur. Ka̱n kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci ŋäc. Ɛmɔ duɔ̱ɔ̱p i̱ jɛ. Mɛn di̱t ni jɛn wa kɛ nhiam raan mi ci Kuoth mi cɛ ŋa̱c cɛ duŋ raan ca kɛn. La go̱o̱rɛ ni ɣöö bɛ raan bɛ thiec bɛ jiök ɛn go̱o̱rɛ nɛmɛ. Ɛn näk buɔth ɛn go̱o̱rɛ bi go̱o̱rɛ wat. Mi thilɛ jɛ ba jiök nɛmɛ thilɛ kä mi tëë thi̱n bi ram mɔ bɛ ci duŋ raan ci bi wä ka̱n. Ɛ kɛ buɔ̱m kiɛ kui̱cɛ cɛ gɔaa jiäk. Ɛ mɛn ci rɔɔdɛ la̱r. Ci mi gɔaa ko̱t bia duɔ̱ɔ̱r bia ka̱n kä bia jɛ lar ci nɛy kɛn ɛmɔ. Duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ a duɔ̱ɔ̱p mi ji̱ yɛn cɔal i̱ cuɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö kɔn diaal ba dan gɛr. Go̱o̱rɛ jɛ ɣöö kɔn diaal banɛ Kuoth banɛ jɛ ŋa̱c. Banɛ duɔ̱ɔ̱p mi cuɔ̱ɔ̱ŋ bi kɔn a lɛth. Kä duɔ̱ɔ̱p mi cuɔ̱ɔ̱ŋ ɣöö ji̱n bi ŋa̱c ɣöö Kuoth tëë kɛ ji̱ ni ciaŋ bi jɛ mɛn dan läri ni ciaŋ. Kuoth guic ji̱ kɛ wɛr kɛnɛ cäŋ dɛɛr guɔk kɛn ithin. Ɛn ɣöö dee lo̱ go̱r jɛ ben ilɛ jiök i̱ to̱ ci nɛmɛ tënɛ ba kulɛ ɣöö ŋa̱c i̱ to̱ i̱ ɛ ŋak. Ji̱n i̱ dan i̱ kɛnɛ kɛɛl ba lo̱ ŋa̱c i̱ cia luɔt kɛn kä cia jɛ lo̱ŋ mɛn dan i̱ lar yɛn. Nɔmɔ ci riet mi cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ gɔaa. A ji̱n ɣöö wee wä nhiam go̱r jɛ bia cieŋkun bia kɛ rialikä. Gɔaa cɔt kur ci mɔ ku lar ɣöö to̱ kumɛ la moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Yes, kumɛ la moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. La go̱r kɛ ba lɛp in luk kɛ yio̱w. Kɛ la lar kɛ bi nak a buɔ̱m la lɛp kɛ yio̱w la buɔ̱m. Duŋni ɣöö nɛmɛ luk tëë rial mi go̱r. Go̱r kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ. Go̱r jɛ ɣöö ji̱n mi ci lar ciɛɛn kɛn ɛmɔ bi Baibol bi cu pat. Mi cia lo̱k ni di yɛn Baibol di yɛn pat mi kɛn yɛn mi cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛn yɛn lar di yɛn Baibol di yɛn cu pat. Dee luk dee cu däk piny ɛ lo̱k ŋak kɛn duɔ̱ɔ̱r kɛn lɛl kɛn ɛ kɛn. Mɛn mɔ dee yɛn cop nhial guɔ̱ɔ̱n di̱i̱t. Guɔ̱ɔ̱mɛ kiɛ lar ɛ gua̱a̱th mi tɔt kɛ ɣöö ti Kuoth ɛ thi̱n kä ti ni ti ŋuan ti ci Kuoth ci kɛn ɛ luk. Mi luɔth kɛ Kuoth ɛŋu dee ni mi ci ben guɔ̱ɔ̱r di lar ɣöö cä kɛ lɛl. Cä kɛ ka̱n gar kä ka̱n kɛ duɔɔk mi bikɛ ŋun. Dir kɛ cu ŋun ci mi ca yi cu pälikä tɛmɛ. Dum mi ci ti Kuoth lɔcdɛ bä cɛ dee pälikä. Dɔ̱ŋ dee yɛn go̱r ɣöö ti ɣöö bia kɛ ɣöö go̱r ɛn tɛmɛ kiɛ dee yɛn go̱r kɛ kumɛ. Kɛ ɣöö ci Kuoth cɛ ɣöö lɔcdun ci lɔcdɛ tɛm. Ji̱n ɣöö gua̱a̱n ɣöö ti ɣöö banɛ ŋuani banɛ kɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔ gua̱a̱ a ci duɔ̱ɔ̱p cuɛrä. Banɛ la̱t ni luk mi tekɛ luɔt. Ji̱n ɣöö ci diɛw jɛ ɛn puɔ̱nydɛ ci kuɛn Kuoth ci lɔcdɛ tɛth tɛmɛ kɛ ɣöö ci kɔn ɛ jek, ci kɔn luɔt ci kɔn ɛ jek. Ɛ jɛn ɣöö kua nhɔk ni rɔ̱dun. Ɛn ɛ jɛn ɣöö gatdi cua duɔ̱ɔ̱r cua lɛ. Ɛ jɛn ɣöö ma mi tëë mi ci dämuɔɔr ɛ thiec kä ji̱ bä. Mockɛ cu lɛ go̱r ɣöö bikɛ duŋ bi kɛn ɛ ka̱n kä diɛw jɛ ɛn ɛ tɛmɛ ni wal dɔ̱ŋ ci kɛn duɔ̱ɔ̱r ci kɛn bi lɛ ka̱n. Ɛ cäŋ ci duŋ bä mɛn duŋ raar ɛ diɛw bikɛ wi̱i̱ cieŋ ɛ gɔaa. Bi kɛn cu mi̱eethni kɔ̱kiɛn kɛ ruaacni ti gɔw wuni kuël jiäk. Diɛn latdan ɛ go̱r kɔn. Ɛn bi lukdan bɛ thuɔ̱k ɛ guɔ̱mɛ. Ɛ bi kuɛn Kuoth bɛ ti kɛɛl kɛ yɛ bɛ lɔcdun bɛ bɛ thiap bä kɛ ɣöö cia nyin kɛn nɛn kɔ̱kiɛn cia bi lɛ guic. Bia cu go̱rɛ bia lät ŋäc yɛn mɛn an kuer yɛn kɛ jɛ ɣöö yɛn lo̱k yɛn lat. Mi nhɔk lat tɛmɛ di yal di ya jiäk. Kuël ci lat kuël wi̱i̱ ka̱n duŋ raadädiɛn leth raadädiɛn. So go̱rɛ jɛ bia lät bia mi gɔaa bia ku lɛl bia jek cia duŋ raadädiɛn cia bi lät. Ɛn ci rɔɔdɛ tɛth a bi lukdan bɛ thuɔ̱k ŋuɔ̱mɛn mi. Mi tëë mi dɔ̱diɛn ram mi bia jiäk kɔni tëë ŋaŋ nɔm go̱rɛ jɛ bia nööŋ. Banɛ ki̱i̱thɛ banɛ jɛ bi lat kɛɛl. Ko jɛn duɔ̱ɔ̱p ran bi kɔn ŋuan bi kɔn ka̱n lät. Mɛn di̱t ni jɛn ɣöö ti diaal ba ka ka̱m kɛ Kuoth kɛn diaal. Ci lɔcdɛ tɛth ɛn a Kuoth thuɔ̱k kɛ nɔnɔ.